Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Ikhwani fid din rahimakumullah, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam ini sekali lagi kita diberikan kesehatan, kelapangan, dan masih diberikan nafas untuk kita meneruskan hidup kita di dunia ini. Dan seperti mana yang kita ketahui bersama-sama, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita di muka bumi ini, memberikan kita berbagai nikmatnya adalah untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah, yaitu dengan beribadah hanya kepadanya. Alhamdulillah, kita telah selesai solat maghrib, dan seperti mana biasa, sementara kita menunggu waktu isya, maka kita adakan kuliah. Pada malam ini kita sambung tentang bab maja'a fi munkiril qadar, berkenaan tentang orang-orang yang mengingkari qadar Allah. Dan tajuk ini telah juga kita pelajari pada minggu yang lalu, di mana Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah di dalam kitab tauhidnya ini membawakan tajuk ini dengan membawakan keterangan berupa asar Ibnu Umar, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Dia menyatakan, wallazi nafsu bani Umar biyadihi law kana li ahadin mislu uhudin zahaban summa anfaqahu fi sabilillah ma qabilahu Allahu minhu hatta yu'mina bil qadar. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma pernah berkata, dan demi jiwa Ibnu Umar di tangannya, ini tangan Allah Subhanahu wa taala, sekiranya seseorang mereka menginfakkan, menyumbangkan hartanya pada jalan Allah, walaupun emas sebesar bukit Uhud, ma qabilahullahu minhu, Allah tidak akan menerima infaknya itu, walaupun sebesar emas sebesar bukit Uhud, hatta yu'mina bil qadar, sehinggalah dia beriman kepada qadar Allah. Summa istadalla biqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian beliau, yaitu Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, mendatangkan dalil dengan membawakan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairi wa syarri. Hadis ini hadis yang diriwayatkan oleh Muslim. Di dalam hadis Jibril alaihi salam yang bertanyakan beberapa soalan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana ketika itu Allah menjadikan dia sebagai seorang lelaki asing. Dia bertanya, ya Muhammad, akhbirni anil iman. Kemudian Nabi pun menjawab pertanyaan lelaki asing itu, yaitu malaikat Jibril alaihissalam. Maka Nabi menerangkan, iman itu ialah engkau beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat-malaikatnya, beriman kepada kitab-kitabnya, beriman kepada rasul-rasulnya,
beriman kepada hari akhirat, dan hendaklah juga engkau beriman kepada qadar Allah yang baik dan yang buruk. Dan telah kita nyatakan tentang maksud beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman kepada kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, hari akhirat, dan juga kita telah menyentuh tentang beriman kepada qadar Allah Subhanahu wa taala yang wajib kita imani, yang mana kita telah nyatakan ada 4 maratib peringkat kita beriman kepada qadar Allah. Yang pertama ialah kita wajib mengimani bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengetahui segala-galanya, sama ada itu perkara itu yang telah yang telah berlaku atau sedang berlaku ataupun yang akan berlaku. Segala-galanya di bawah pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ada orang yang mengatakan bahwa Allah belum tahu kecuali sesudah perkara itu terjadi barulah Allah tahu, maka dia belum lagi dikatakan beriman kepada qadar Allah. Kerana beriman kepada qadar Allah, yang pertama ialah dia wajib mengimani bahawasanya Allah Subhanahu wa taala mengetahui segala sesuatu. Yang kedua, hendaklah seseorang itu mengimani bahawasanya Allah Subhanahu wa taala telah menulis segala takdir, ketetapan-ketetapan itu sebelum lagi ia menciptakan langit dan bumi. Maknanya termaktub ketetapan ketetapan ataupun ketentuan segala-galanya itu yang ditulis di Lauh Mahfuz. Yang ketiga, wajib seseorang itu mengimani bahawasanya segala sesuatu itu adalah di bawah masyiatillah, di bawah kehendak Allah. Allah yang menginginkannya. Maknanya sekiranya Allah menginginkan, maka perkara itu berlaku. Sekiranya Allah tidak menginginkannya, maka tidaklah benda itu berlaku. Walaupun manusia itu ada keinginan, ada kehendak, tetapi kadang-kadang keinginan manusia itu tidak tercapai, tidak berlaku. Kerana kehendak manusia itu di bawah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, seseorang itu wajib mengimani bahawasanya Allah Subhanahu wa taala mencipta segala sesuatu. Maknanya segala sesuatu itu, hatta malaikat, dan segala-galanya itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya seperti mana yang kita nyatakan pada minggu yang lalu tentang qadar ini, sebahagian ulama menyatakan innahu sirrum min asrarillah. Sebahagian ulama menyatakan sesungguhnya qadar merupakan suatu perkara, suatu rahasia di antara rahasia-rahasia Allah. Dan oleh yang demikian, Allah Subhanahu wa taala tidak memperlihatkannya kepada seseorang, tidak kepada malaikat, dan juga tidak kepada nabi, kecuali apa yang telah diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para rasulnya. Makanya di dalam ayat di dalam Al-Qur'an diantaranya Allah menyatakan dalam surah Luqman ayat 34, wa ma tadri nafsum maza taksibu ghada, dan kamu tidak mengetahui
Kamu tidak mengetahui apa yang kamu akan usahakan besok hari. Kita hanya merancang, tetapi yang menentukan adalah Allah Subhanahu wa taala. Berarti perkara itu adalah rahsia. Perkara itu tidak beritahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Diberitakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya oleh kerana itu batallah, tertolaklah orang yang melakukan maksiat dengan alasan takdir. Sebab dia tidak mengetahui takdir itu adalah rahsia Allah Subhanahu wa taala. Seperti contoh orang yang mencuri, kemudian ditanya, mengapa engkau mencuri? Dia kata, Allah sudah takdirkan aku sebagai pencuri. Sedangkan takdir Allah Subhanahu wa taala itu adalah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Yang penting manusia ini melakukan seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah seseorang itu dipilih dua jalan untuk menuju satu destinasi, satu jalan lurus, tidak ada gangguan, tidak ada binatang buas, tidak ada benda-benda yang menyakitinya di jalan. Dan satu jalan banyak ranjau, banyak duri, banyak binatang buas, jalannya pun tidak lurus, naik turun, naik turun. Mana yang dia pilih? Mana yang dia pilih? Yang dia pilih ialah jalan yang lurus. Kalau dia pilih jalan, mengapa kau pilih jalan yang bengkok? Ini takdir. Tidak boleh. Allah Subhanahu wa taala beri akal dia. Yang penting ialah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk melalui jalan yang betul, dan jangan memilih jalan yang salah, yang sesat. Jadi ada orang beralasan dia berada jalan yang tidak betul, dia kata ini takdir Allah. Tidak boleh dijadikan alasan. Makanya perkara qada Allah Subhanahu wa taala merupakan rahsia, perkara gaib, yang manusia itu tidak mengetahui. Di dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala juga menyatakan tidak ada seseorang yang mengetahui di mana dia akan mati, di mana dia akan mati dan bila dia mati. Sekarang ini tidak mengira umur, bayi pun meninggal, orang muda pun meninggal. Kadang-kadang bapaknya masih hidup, anaknya meninggal terlebih dahulu. Jadi maknanya manusia itu tidak mengetahui perkara tentang ketetapan Allah Subhanahu wa taala tentang ajalnya. Maka yang penting manusia mengikut apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila ia merupakan perintah Allah, maka dia mestilah melaksanakan perintah Allah. Dan apabila ia adalah larangan dari Allah, maka larangan hendaklah dia tinggalkan. Ikhwani fiddin rahimakumullah. Kemudian keterangan berikutnya yang dibawakan oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah tentang hadis Ubadah ibn Samit. An Ubadah ibn Samit annahu qala ibnihi ya bunay innaka lan tajida ta'mal iman hatta ta'lama
annama asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna awwala ma khalaqallahu al-qalam faqala lahu uktub faqala rabbi wa maza aktub qala uktub maqadira kulli syai' hatta taquma as-sa'ah. Ya bunayya sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man mata ala ghairi hadza falaysa minni. Wa fi riwayatin li Ahmad inna awwala ma khalaqallahu ta'ala al-qalam faqala lahu uktub fajara fi tilka as-sa'ati bima huwa kain ila yaumil qiyamati. Wa fi riwayat ibni Wahbin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faman lam yu'min bil qadari khairi wa syarri ahraqahu Allahu bin nar. Baik. Hadis ini daripada Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu, bahwasanya dia pernah berkata kepada anaknya. Anaknya ini bernama Al-Walid bin Ubadah. Dia menyatakan kepada anaknya, yaitu Ubadah bin Samit, mengatakan kepada anaknya, yaitu Al-Walid bin Ubadah radhiyallahu anhuma, dalam rangka menasihati anaknya. Apa yang dia berikan nasihat kepada anaknya? Ya bunayya, wahai anakku, innaka lan tajida ta'mal iman sesungguhnya engkau tidak akan mendapati makanan iman, maknanya kemanisan iman, kelazatan iman, kenikmatan iman, sehingga engkau mengetahui annama asabaka lam yakun liyukhti'aka, sehingga maknanya engkau membenarkan, engkau mengimani, membenarkan bahawa apa yang telah ditakdirkan kepadamu berupa kebaikan dan kejahatan, maka dia akan mengenaimu. Maksudnya di sini ialah seperti mana dinyatakan juga di dalam syarah yang lain tentang hadis ini, sesungguhnya apa yang telah menimpa kamu tidaklah ia akan mendahului kamu. Okey, untuk memudahkan lagi, apa yang ditakdirkan untuk menimpa kamu, ia tidak akan terlepas dari menimpa kamu. Ia tidak, maknanya ia tidak akan mendahului ataupun meninggalkan kamu, maka ia tetap mengenai kamu, takdir itu. Itu maksudnya. Saya ulangi lagi, sebab ini maknanya di sini saya sendiri pun susah juga mau paham. Cuma untuk apa? Seperti mana kita lihat di dalam kitab-kitab syarah ini, yang nyatakan sini, kalau kita lihat di dalam kitab syarah ini, sehingga engkau benar-benar membenarkan ataupun mengimani apa yang telah ditakdirkan ke atasmu berupa kebaikan dan keburukan, tidak akan sekali-kali dia itu maknanya melepasimu, mendahuluimu, maknanya ia akan betul-betul mengenaimu. Maknanya apa yang ditakdirkan untuk menimpa kamu, ia tidak akan terlepas daripada menimpa kamu. Kemudian
Wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Kalau kita lihat di sini di syarahnya, dan sehingga engkau mengetahui apa yang tidak ditakdirkan ke atasmu, sama ada kebaikan ataupun keburukan, tidak mungkin dia mengenaimu. Kemudian untuk kita lebih paham lagi, saya ada catat di sini. Maknanya, dan sesungguhnya apa yang telah mendahului kamu, tidaklah ia akan menimpa kamu. Nah, ini lebih susah lagi paham. Okey. Untuk kita memahami lagi, dan apa yang ditakdirkan untuk terlepas dari kamu, ia tidak akan menimpa kamu. Artinya lebih kuranglah makna yang pertama tadi. Apa yang tidak ditakdirkan ke atasmu, maka ia tidak mungkin mengenaimu. Jadi kesimpulan sini berkenaan dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Berkenaan dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maknanya dia bernasihati kepada anaknya, yaitu Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu, menasihati anaknya yaitu Al-Walid bin Ubadah radhiyallahu anhu. Dia kata, wahai anakku, sesungguhnya engkau tidak akan mendapati makanan iman, apa tu kemanisan ataupun kelazatan, kenikmatan iman, sehingga engkau mengetahui bahawa apa-apa yang menimpamu, dia tidak akan mendahuluimu. Maknanya, apa yang Allah takdirkan, sesuatu yang menimpamu, maka ia tetap menimpamu, dia tidak mendahuluimu. Dan apa-apa yang dan apa-apa yang ditakdirkan untuk apa-apa yang tidak ditakdirkan ke atasmu, maka dia tidak akan mengenaimu. Kadang-kadang manusia ni dia merancang. Dia merancang. Ada kalanya rancangannya itu menjadi. Sebab itu memang sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kadang-kadang rancangannya, yang dirancangnya itu tidak menjadi. Kerana itu juga adalah takdir Allah Subhanahu wa taala. Maka dia tidak, orang yang beriman dia tidak apabila dia menyedari tentang perkara itu, maka hatinya akan menjadi tenang. Hatinya akan menjadi tenang. Misalnya ada berlaku musibah, musibah misalnya, kematian misalnya, yang mendukacitakan, yang menyedihkan misalnya. Bagi orang yang beriman, memanglah tabiat manusia ni ada kesedihan, kadang-kadang menitiskan air mata. Tetapi orang yang beriman, dia mengetahui bahawa itu adalah, musibah itu adalah ketentuan Allah, takdir Allah Subhanahu wa taala. Kemudian seseorang itu jangan pula dia merasa lemah atau putus asa apabila sesuatu yang dia rancang, yang dia inginkan itu tidak berlaku. Maka dia kembali beriman kepada qadar Allah. Itu adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Mana manusia ini, istilah yang masyhur kita dengar, manusia ini merancang, yang menentukan Allah Subhanahu wa taala. Sama ada jadi atau tidak menjadi, semuanya adalah
ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu, orang yang beriman ini dia tidak merasa putus asa ataupun merasa lemah. Dia kerana apa? Kerana dia beriman kepada qadar Allah Subhanahu wa taala. Wahai anakku, kata Ubadah bin Samit kepada anaknya Al-Walid, kamu tidak akan mendapati kemanisan iman sehingga kamu maknanya beriman kepada qadar dan qada Allah Subhanahu wa taala, sehingga engkau mengetahui bahawa apa yang menimpamu ia tidak terlepas darimu. Maknanya ia adalah takdir Allah Subhanahu wa taala. Kemudian juga apa-apa yang tidak ditakdirkan oleh Allah ke atas kamu, maka dia tidak akan menimpamu. Sami'tu, kemudian dia menyatakan, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia menyatakan, saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna awwala ma khalaqallahu al-qalam, sesungguhnya awal apa yang makhluk, maknanya makhluk yang pertama yang Allah ciptakan adalah al-qalam. Al-qalam dalam bahasa kita ialah pena. Al-qalam. Faqala lahu, lalu Allah berkata kepada al-qalam, kepada pena, uktub, tulislah. Faqala, lalu al-qalam berkata, Rabbi, wahai Tuhanku, wa maza aktub, apakah yang aku tulis? Qala, Allah pun menyatakan, uktub, tulislah. Uktub maqadira kulli syai', tulislah ke takdir-takdir ataupun ketetapan-ketetapan segala sesuatu, hatta taqumus saah, sehingga berlaku terjadinya kiamat. Ya bunai, kemudian Ubadah ibn Samit pun menyatakan kepada anaknya Al-Walid, ya bunai, wahai anakku, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man mata ala ghairi hadza falaysa minni, sesiapa yang mati ala ghairi hadza, namun dia tidak berpegang dengan pegangan ini, dengan perkara ini, falaysa minni, maka dia bukanlah daripadaku. Dia bukanlah daripadaku. Maknanya, sesiapa yang mati dalam keadaan dia tidak beriman kepada qadar Allah Subhanahu wa taala, maka sesungguhnya ia falaysa minni, dia bukanlah termasuk golonganku. Maknanya dia terkeluar daripada Islam. Dia kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, dan sudah tentulah tempatnya adalah tempat yang sangat buruk, yaitu an-nar wal iyazu billah. Kemudian wa fi riwayat li Ahmad, dan di dalam riwayat oleh Imam Ahmad, inna awwala ma khalaqallahu ta'ala al-qalam, sesungguhnya makhluk yang pertama yang Allah ciptakan adalah al-qalam, yaitu pena. Faqala lahu, lalu Allah berkata kepadanya, uktub, tulislah. Fajara fi tilka sa'ati bima huwa kain ila yaumil qiyamah, maka apabila al-qalam itu diperintahkan oleh Allah menulis, maka bermulalah dia menulis hingga dia menulis perkara-perkara daripada mula sampailah kepada hari akhirat. Bukan maknanya dia menulis itu sampai sekarang, sampai hari akhirat, tidak. Ketika itu dia menulis semuanya
sampai perkara-perkara hari akhirat. Wa fi riwayatin libni Wahbin, dan dalam riwayat Ibnu Wahbin, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, faman lam yu'min bil qadari khairihi wa syarrihi ahraqahu Allahu bin nar. Maka sesiapa yang tidak beriman kepada qadar Allah yang baik dan yang buruk, maka Allah akan membakarnya dengan api neraka. Wal iyazubillah. Jadi ini adalah ancaman yang sangat keras, yang sangat dahsyat oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang mengingkari qadar Allah, takdir Allah Subhanahu wa taala. Baik. Di dalam hadis ini, sebelum kita masuk kepada hadis ataupun keterangan berikutnya, ada dinyatakan oleh Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin mengenai tentang hadis yang kita nyatakan tadi, tentang beberapa faedah, beberapa faedah yang boleh kita kutip, yang kita boleh ambil melalui hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita bacakan tadi. Ini dinyatakan oleh Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah. Dia menyatakan mulatafatul abna. Mulatafah maknanya bersikap lemah lembut terhadap anak-anak bil mau'izah, dalam rangka memberi nasihat ataupun peringatan. Ini diambil daripada perkataan Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu kepada anaknya Al-Walid. Dia menyatakan ya bunai, ya bunai, itu perkataan yang lembut, ya bunai, wahai anakku. Kemudian dia menyatakan hendaklah ini para ibu bapa ataupun orang yang bertanggung jawab terhadap anak-anak mereka, dalam rangka mereka ini mendidik mereka ataupun mengajar mereka, ialah menyatakan kepada mereka berkenaan dengan persoalan agama ini biadillatiha, dengan menyertakan dalilnya, menyertakan kepada dalilnya. Kalau kita lihat apa yang dinyatakan oleh Ubadah bin Samit kepada anaknya, dia menyatakan, wahai anakku, sesungguhnya engkau tidak akan mendapati kelazatan iman sehingga engkau mengetahui bahawasanya apa yang menimpamu itu, ia tidak akan mendahuluimu, dia pasti akan mengenaimu. Dan apa yang tidak menimpamu, maka dia tidak akan mengenaimu. Kemudian dia menyatakan sami'tu, kemudian dia mengatakan saya dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man mata ala ghairi hadza falaysa minni. Sesiapa yang mati bukan dengan pegangan ini, maka dia bukanlah daripada golonganku. Jadi ayahnya ni, Ubadah bin Samit, menyatakan sesuatu persoalan kepada anaknya dengan membawakan dalil. Dia kata, apa yang saya nyatakan ini,
saya telah dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan. Kemudian mendidik anak-anak kita ni agar mereka mencintai Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan menyatakan bahawasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah yang wajib kita ikuti, tentang bimbingan-bimbingannya ataupun didikan-didikan Rasul sallallahu alaihi wasallam, seperti mana yang dinyatakan oleh Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu kepada anaknya. Baik. Kemudian keterangan yang berikutnya ialah wa fil musnad was sunan an Ibnu Dailami, di dalam musnad dan sunan, ini kitab musnad dan kitab sunan, riwayat daripada Ibnu Ad-Dailami. Ad-Dailami ini yaitu namanya ialah Abdullah bin Fairuz. Abdullah bin Fairuz, kunyanya Abu Bishr, ada yang menyatakan Abu Bishr, ada yang mengatakan Abu Bus, ada yang mengatakan Abu Bishr. Namanya ialah Abdullah bin Fairuz. Baik. Kemudian dia menyatakan sini, qala, dia berkata, ataitu Ubay bin Ka'ab faqultu fi nafsi syai'un minal qadar. Aku mendatangi Ubay bin Ka'ab, mendatangi Ubay bin Ka'ab. Faqultu, aku pun berkata, fi nafsi syai'un minal qadar, pada diriku ni sesuatu tentang qadar, maknanya sesuatu yang dia masih keliru tentang qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab kita mengetahui bahawasanya di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah zaman yang terbaik, khairul qurun, kurun yang terbaik, maka tidak menjadi masalah bagi umat Islam ketika itu. Mereka tidak mempertikaikan, tidak mempersoalkan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi setelah itu, setelah zaman berlalu, maka ada di kalangan manusia ini yang mengingkari qadar Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mereka memperkatakan tentang qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya setelah itu berlakulah penyimpangan-penyimpangan sehingga manusia ini keliru. Dan ini terjadi juga kepada Ibnu Ad-Dailami, Abdullah bin Fairuz. Dia mendatangi Ubay bin Ka'ab, dia menyatakan fi nafsi syai'un minal qadar, pada diriku ini ada sesuatu yang saya keliru tentang qadar. Fahaddisni bi syai'in
ceritakanlah kepadaku. Dia minta ceritakan dia kata fahaddisni bi syai'in, ceritakanlah kepadaku sesuatu la'allallahu yuzhibuhu min qalbi, mudah-mudahan Allah menghilangkan dari hatiku ni sesuatu yang kekeliruan ataupun yang sesuatu keraguan-raguan ataupun kekeliruan tentang qadar ini. Faqala, lalu Ubay bin Ka'ab pun menyatakan, lau anfaqta misla Uhudin zahaban ma qabilahu Allah minka hatta tu'mina bil qadar. Maka Ubay bin Ka'ab pun menasihatkan dia, dia kata, sekiranya engkau menginfakkan, menyumbangkan hartamu walaupun emas sebesar bukit Uhud, Allah tidak akan menerima infakmu itu ataupun sumbanganmu itu, sehingga engkau benar-benar beriman kepada qadar Allah Subhanahu wa taala, dan engkau mengetahui bahawasanya apa-apa yang menimpamu ia tidak akan mendahuluimu, maknanya dia tetap akan mengenaimu, dan apa-apa yang tidak menimpamu maka ia tidak akan menimpamu. Walau mutta ala ghairi hadza lakunta min ahli nar, sekiranya engkau mati dengan tidak berpegang dengan perkara ini, lakunta min ahli nar, maka engkau akan menjadi penduduk neraka, ahli nar. Qala fa'aitaitu Abdullah bin Mas'ud wa Huzaifah bin al-Yaman wa Zaid bin Sabit fakullum haddatsani bimisli zalika anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu setelah itu aku pun mendatangkan sahabat yang lain. Setelah dia mendatangi Ubay bin Ka'ab, kemudian Ubay Ka'ab menyatakan perkara itu, kemudian dia mendatangi sahabat-sahabat yang lain seperti Abdullah bin Mas'ud, kemudian dia datang lagi kepada Huzaifah bin al-Yaman, kemudian dia datang lagi kepada Zaid bin Sabit. Semua mereka menceritakan kepadaku tentang hal yang sama, perkara yang sama daripada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini sahih, diriwayatkan oleh Al-Hakim di dalam kitabnya. Jadi maknanya di sini ialah, baik, hadis ini juga seperti mana hadis ataupun keterangan sebelum ini menyatakan bahwasanya wajib setiap manusia itu beriman kepada takdir Allah Subhanahu wa taala, ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam hadis ini Ibnu Dailami ketika ada keraguan-raguan, sesuatu kekeliruan di dalam hatinya tentang persoalan qadar ini, dia pun bertanya. Dia bertanya kepada orang yang tentulah orang yang ahlinya. Dia pergi kepada orang yang ahlinya seperti Ubay bin Ka'ab, kemudian sahabat-sahabat yang lain. Jadi dua persoalan di sini. Apabila seseorang itu tidak mengetahui, maka hendaklah dia berusaha untuk mengetahui. Dengan cara apa? Dalam hadis ini dengan cara dia bertanya. Dengan cara dia bertanya. Seseorang itu tidak boleh membiarkan dirinya dalam kejahilan dalam agama, apalagi perkara-perkara yang hukumnya fardu ain. Fardu ain maknanya bagaimana dia beribadat kepada Allah. Fardu ain. Makanya dia wajib
mengetahui, dan dia tidak akan dapat mengetahui kecuali dengan cara yang telah ditunjukkan oleh Allah, dengan cara dia bertanya kepada orang, bertanya, dan juga dengan cara yang lain, dengan belajar, karena agama ini adalah agama ilmu. Maknanya orang yang menjalankan agama Islam ini, mereka adalah orang yang berilmu. Sepatutnya mereka menganuti agama Islam ini dalam keadaan mereka itu mengetahui tentang Islam yang mereka anuti itu. Makanya setiap orang Islam dia wajib mempelajari, mengenal agamanya, mengenal agamanya ini. Kemudian itu persoalan yang pertama. Orang yang jahil, dia mesti belajar. Dia tidak boleh membiarkan dirinya dalam kejahilan ketika mana ada kemudahan untuk dia belajar. Kemudian persoalan yang kedua ialah dia bertanya ataupun belajar dengan orang yang ahlinya, bukan orang yang tidak ada keahlian, tetapi mestilah orang-orang yang benar-benar mengetahui tentang persoalan itu ataupun perkara yang dia tidak mengetahuinya, maka dia perlu bertanya kepada orang yang ahlinya. Sebab kadang-kadang ada orang yang bertanya tetapi dia salah orang. Dia bertanya kepada orang-orang yang sesat, orang-orang yang rosak agamanya, maka maknanya dia pun terikut-ikut ataupun sesat juga karena dia belajar ataupun bertanya kepada orang-orang yang sesat, orang-orang yang ahlinya. Makanya Nabi SAW pernah menyatakan bahawa aku khawatiri ke atas kamu. Apa yang Nabi khawatiri? Kata Nabi, aku khawatiri ke atas kamu al-a'immah al-mudillin. Al-a'immah itu ulama yang menyesatkan. Ulama juga alim tapi dia menyesatkan, bukan mengajak orang kepada wahyu Allah, tetapi dia mengajak kepada suatu perkara yang bukan wahyu Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita kena berhati-hati dan kena berwaspada tentang orang-orang seperti itu. Kemudian dalam hadis ini juga secara jelas nyatakan bahawa orang yang mengingkari qadar Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana dinyatakan juga di dalam hadis ini, walau mutta ala ghairi hadza lakunta min ahlin nar. Sekiranya engkau mati ala ghairi hadza, dengan tidak berpegang dengan perkara ini, artinya dalam engkau sekiranya engkau mati dalam keadaan engkau tidak beriman kepada qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala, lakunta min ahlin nar, sesungguhnya engkau adalah termasuk penduduk neraka. Wal iyazubillah. Jadi ini adalah ancaman yang keras oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya ke atas orang-orang yang mengingkari qadar Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi demikianlah beberapa keterangan di dalam bab ini, yang mana dapatlah kita simpulkan bahawasanya orang-orang yang mengingkari qadar Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, dan balasan kekufuran itu adalah tempat yang paling buruk, yaitu an-nar, yaitu azab dalam api neraka, wal iyazubillah.
dan untuk menjauhkan ataupun menyelamatkan diri kita daripada azab api neraka, maka hendaklah kita mengimani tentang qadar Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang kita nyatakan bahwasanya yang pertama hendaklah kita mengimani bahwasanya ada 4 perkara barulah kita dikatakan benar iman kita kepada qadar Allah. Yang pertama, kita wajib mengimani bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui akan segala-galanya. Sebelum, semasa dan perkara-perkara yang akan berlaku, semuanya di bawah pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kita mestilah wajib mengimani bahwasanya semua qada ketetapan Allah Subhanahu wa taala telah pun termaktub, ditulis oleh Allah semuanya di Lauh Mahfuz. Yang ketiga, segala sesuatu itu adalah di bawah masyiatillah, di bawah kehendak Allah Subhanahu wa taala, di bawah keinginan ataupun kehendak Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dia inginkan maka berlaku, dan apa yang dia tidak inginkan tidak berlaku. Maknanya semua itu adalah di bawah masyiatillah, kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dan yang keempat, hendaklah kita wajib mengimani bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mencipta segala sesuatu, mencipta segala sesuatu. Jadi inilah yang dapat kita sampaikan untuk malam ini. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.